Acara awak ari kini ko beko ado ditayangkan di YouTube. Oh, masuk YouTube? Iyo, ko Mahaputra tukang videonyo. Berarti Putra ko ciek Putra ampek channel? Ah, iyo, ampek channel. Hebat Putra, ya. Putra. Kalau bantuak tu, Putra lah. Ah, Putra. Iya, masih dihadirkan dengan kita duet bersama Ajo Buset. Kali ini satu kita manis, pokoknya duet. Pokoknya nyanyi. Iya. Hajarlah Raden Sumati. Jo. Apa, Kak? Kalau awak jadi bungo, jadi apa? Jadi pupuk aja. Atau? Karena bunga tanpa pupuk akan layu. Ah, boleh tu. Acak aja ya, sekarang kan jadi tangkai. Oh. Kalau tangkai itu kan layu. Ah, acak patah, jadi pupuk. Ah. Model Jawa kan bukan. Ah. Kambang aja. Tanai, ya. Iya. Tanai lah, sudah. Iya. Makan tanai. Ya. Kamu tak pernah makan tanai? Ya, makan tanai. Makan tanai, makan tanai. Iyo, biasonyo, nan tanai cantuak jaikan. Iyo, aku teh iyo, kecek urang jadi nak acara. Nah, nasib, Pak, teman. Iyo, masih awak kamai sorang aja. Teman kue panuah sabalah dah, nu kapa ko nyo. Tu nak barangkek jo kapa ko dah, balai. Balai jo. Yo, mana nak kanai awak ni, yo, nak apa kanai dah. Kanai lah sakali, bah. Adi, sama-sama. Lasuah kanai, iyo, bah. Sama-sama kanai lah, wak. Iyo, ajo terakhir kanai beda lah, pesona ajo. Iyo. Iyo. Iyo, Jo. Apa yang nak kanai? Ajo lah kanai. Ajo, ajo. Apa labihan ajo? Ajo lah deh. Ajo labihan ajo. Kan ajo ngecek kanai tu di mah, kan nama. Ya, cuman kan harusnya kan kalau kanai ko ka dan nai. Duo kato yo. Ah, duo. Ka jo nai yo. Yo, nak muah kanai ko dilengkapi sorang je. Oh, model itu. Kalau dilengkapi sorang kanai ko, menderita badan. Oh, menderita. Batin duitnyo je. Indak batin je lah. Kasadonyo. Kasado lah. Iyo, jadi adalah kalau model itu cek ajo samo-samo kanai lah, wak. Ah, cancak, cancak. Dan putra betul kata. Mancogok, mancogok lah dia. Dari jandela di baliak dia. Yang tahu itu tak datang. Cogok lah dia. Wah, itu tak datang. Cogok lah dia. Kalau anu lah, hidung apa tu, Tuan Aja? Tampek biaso. Tampek biaso. Tampek nan tarang. Tampek dulu yang ado pompa-pompa itu. Iyo tu. Urang apa pindah? Pakai apa biasa? Ya, biasa aja bawa KK. Ya. KTP suami istri. Ya. Oh, alai Tuhan. Itu bantuan apa awak tarimo tu kalau bantuan? Tunggu dulu. KK, KTP suami istri. Ya. Foto tigo kali ampek suami istri. Ya. Lah. Oh, atau print, anu, rekening koran. Oh, rekening koran. Iyo, langsung pai ka Pintir Kayu Sunur, ya. Ah, masuakan berkas sajo sinan. Iya. Silakan dapatkan rumah tipe 36. Rumah tipe 36 kalau dapek. Iya. KK KUA kan harus, oh, rumah 36. Harus model itu, ya. Oh, berarti rancak itu DP-nyo dulu. Ndak ado kalau bantuak tu, muah tu, Bang. Iya, tinggal mansuah sajo, sak nilai. Tinggal mansuah tu, iya. Ya. Oh. DP ringan. Ansuran ketek. Apo namo tadi? Apo namo tadi? Ambiak ka balakang ulang lah, ya. Ah, iya, tih lah. Pokoknyo tipe 36, eh. Pokoknyo kito lah bateras rumah sakali tu. Alah, lah bateras, lah bahatok, lah sagalo macam. Itu atok rumah awak tu bersatu jo tetangga sabalah? Oh, ndak. Beda? Beda jo. Oh, kalabihan tanah apa dah? Ajo, iko manggaleh. Oh, iya. Ayolah, apa ajo? Kita serahkan dulu kepada yang berwajib. Jadi, jadi, awak sarahan baliak, nah, kasiah sarahan. Kembali bersama rekan MC dari Fadero. Ah, sabalumnyo selamat datang dulu untuk Kakanda ambo. Ya, Kakanda awak. Yang barami-rami di muko tu. Ah, iya. Yang sedang santap siang juga tentunya, ya. Nah, ya. Sia Kakanda nan namo, eh? Ali, sungguh tega dirimu.